Friðarviðræður milli Úkraínumanna og Rússa sem hófust í dag halda áfram á morgun. Rússar hafa fært sig sífellt vestar í landið og fréttateymi í þeim landshluta varð að flýja sprengingar á hlaupum. En ein lægðin gekk yfir landið í dag með tilheyrandi leiðindum í veðri. Veitingamaður í Víðihlíð segist þreyttur á ástandinu. 44 hafa látist vegna COVID á 2,5 mánuði á þessu ári, 7 fleiri en á 2 árum þar á undan. Þriðjungur leigubílstjóra hætti störfum í faraldrinum. Framkvæmdastjóri leigubílastöðvar telur að bæta þyrfti við allt að 200 leyfum til að anna eftirspurn. Öll Norðurlöndin 5 hafa valið fulltrúa sína í Eurovision í ár. Mataræði úlfa og sterkar sjálfstæðar konur eru meðal yrkisefna. Gott kvöld. Friðarviðræður milli Úkraínumanna og Rússa hófust að nýju í dag og verður framhaldið á morgun. Á sama tíma færast sprengjuárásir Rússa víðar Úkraínu og meðal annars var sprengt í Kænugarði í dag. Fréttateymi sænska ríkisútvarpsins þurfti að forða sér undan sprengjum í vesturhluta landsins. Við vörum með myndum sem að fylgja þessari frétt. Наші позиції незмінні. Мир, негайне припинення вогню, відвід всіх російських військ. І тільки після цього ми можемо говорити про якісь сусідські відносини, про якісь політичні врегулювання. Þetta sagði ráðgjafi forseta Úkraínu áður en friðarviðræður sendinefnda Úkraínu og Rússlands hófust í fjórða sinn í dag. Í þetta sem var notast við fjarfundarbúnað. Engin niðurstaða fékkst en annar fundur verður á morgun. Andinn í viðræðunum jákvæðari en fyrr þó að væntingar lausn séu enn hófstilltar. Öruggum stöðum í Úkraínu fer fækkandi. Fréttateymi sænska sjónvarpsins þurfti að yfirgefa hótel sitt í borginni Ivano-Frankivsk í vesturhluta landsins og fara í byrgi. Þegar þau yfirgáfu það, gerist þetta. Det var otroligt obehagligt det här metalliska ljudet från nedslaget när den här roboten eller vad det nu var för någonting slog ner. Så jag känner att jag fortfarande har så här hjärtklappning. Í morgun var greint frá því að ófrísk kona sem var flutt mjaðmagrindabrotin undir læknishendur eftir árásina á barnaspítala í Mariupol í síðustu viku hafi látist ásamt ófæddu barni sínu. Þar enn verið að sprengja. 160 bíla lest komst út úr borginni í dag með óbreytta borgara en árásir Rússa á flóttaleiðum hafa hingað til hindrað allt slíkt. Rússar hafa einnig fært sig upp á skaftið í Kænugarði. Þar og víðar hafa íbúðarhús verið ítrekkuð skotmörk Rússa í dag. Destroyed buildings, destroyed infrastructure. City bus just got hit by the rocket. Lives are getting lost. That's the war that Russia started. Það var gerð eldflaugaárás í miðborg Donetsk sem á valdi aðskilnaðar sinna. Þar féllu 20 manns. Rússar og Úkraínumenn kenna hvor öðrum árásina. Nú síðdegis bárust svo fregnir af sprengingum við kjarnorkuverið í Zaporizhzhia sem Rússar hafa verið með á valdi sínu undanfarna 10 daga. Ekki ljóst hvort kjarnaofnin sjálfur sé skemmdur. Gular og appelsínugular viðvaranir settu mark sitt á færð og veður á stórum hluta landsins í dag. Veðrið var einna versta á Norðurlandi vestra. Á Blönduósi Óðinn Svan Óðinsson, fréttamaður Óðinn. Það hefur blásið duglega fyrir norðan og víðar raunar í dag. Já, Bogi, það óhætt að fullyrða að lognið sé að færast ansi hratt á milli staða hérna fyrir norðan í dag. Það hafa reynda verið gular eða appelsínugular viðvaranir allt land frá því snemma í morgun og svo appelsínugula, hún í gildi hér til 10 í kvöld. Við Sölvi Andrason tökumaður, við höfum verið á ferð og aðalega flugi hér norðanvert landið í dag og hittum meðal annars vertinn í Víðihlíð sem orðinn ansi þreyttur á þessu ástandi. Já, hún svona hægt og rólega búin að vera að brotna bara með árunum og mér sýnist nú vera búið með sitt hlutverk hérna bara endalega núna. En þetta er ekki fyrsta lagið í vetur hérna? Nei, alls ekki.
Er þetta ekki að koma gott bara? Jú, það er náttúrulega fylltist alltaf snjó hjá okkur hérna í vor, sprakk hurðin hérna. Þannig að það er engin skortur á vondu veðri, sko. Það er komið í mars, sko, þetta hlýtur að fara að vera búið. Ég vil ekki bara vona það. Nú ætti hún að tolla. Bara eins og nýtt. Já, ég hugsa að við getum verið öll bara sammála Kristný Víðihlíð. Ég er allavega orðinn hundleiður á þessu, en hvernig sem því líður þá stöndum við áfram vaktina hér fyrir norðan og kveðjum héðan frá Blönduósi. Takk fyrir það, Óðinn Svan. Hann er orðinn hundleiður á þessu. Það eru margir orðin hundleiður á þessu, Sigurður. Þú líka alveg örugglega. Já, algjörlega, sko. Það er eins og þetta ætli aldrei að enda. En þessi skil að þau allavega munu nú ganga yfir. Það er verstaveðrið nú fyrir norðan núna og svo detta viðvarinn þar niður þegar það kemur fram á kvöldið. Og þá hversi fyrir austan og það verður slæmt þar í kvöld og svona fram á nótt og þá er það búið. Og þá höldum við þessi búið en aldrei ekki því að morgun kemur hvöss suðvestanátt og ekki nóg með það að þá er kólna líka þannig að það verður éljagangur á sunnan- og vesturlandinu og við förum að sjá aftur hvíta jörð þar sem það var orðið autt. Takk fyrir það, Sigurður, og þú ferð að sjálfsögðu nánar yfir þetta að loknum íþróttum og eftir. Það sem af þessu ári hafa 44 látist af völdum COVID, 7 fleiri en létust af völdum sjúkdómsins árin 2020 og 2021. Áramótin höfðu 37 látist af völdum sjúkdómsins á tæpum 2 árum. Núna hefur verið tilkynnt 81 andlát, þar af 44 frá áramótum. Þetta er mjög sláandi. Þetta er kannski ekki óviðbúið samt. Þar sem að það er í rauninni búið að aflétta öllu og útbreiðslan er eitthvað sem við höfum bara aldrei séð og bjuggumst í sjálfu sér ekki einu sinni við þegar þessi omikronbylgja hófst að útbreiðsla myndi ná þessum hæðum sem hún hefur náð. Kamilla segir að dánartíðnin eftir að omikronveran tók við á deltaafbrigðinu sé mun lægri. Þannig að þetta er ekki óvænt en þetta er mjög mikið. 44 andlát á ekki lengri tíma hlýtur að kalla á þá spurningu hvort ekki þurfi að huga betur að eldra fólkinu. Þetta er náttúrulega einmitt til marks það. Við þurfum að passa mjög vel upp á að sinna þeim vörnum sem eru þó enn í okkar handtösku og það eru þessar persónubundnu sóttvarnir og þegar við erum að umgangast viðkvæma einstaklinga. Kamilla brýnir fyrir okkur að gæta öllum sóttvörnum, það ættu allir að kunna. Þetta er náttúrulega eitthvað sem við sjáum á hverju ári yfirleitt þegar flensan gengur að þá verða eldri borgarar verst úti og sérstaklega þeir sem eru viðkomasti fyrir og eru mögulega komnir inn á hjúkrunarstofnanir. Það eru til bólusetningar við COVID, það eru til bólusetningar við flensu en þær eru ekki 100% vörn. Og þá þurfum við kannski aðeins að hugsa, nei ég er aðeins kvefaður, ég hringi frekar í dag og kem frekar í heimsókn eftir nokkra daga þegar kvefið yfirstaðið. En þeir sem hafa verið að látast núna eftir áramótin, er þetta fólk með undirliggjandi sjúkdóma? Við höfum ekki nákvæmar upplýsingar um hvern einasta einstakling, en langflestir eru annarkvort greinilega aldraðir eða með undirliggjandi sjúkdóma en það er ekki alveg allir. Fylgi Sjálfstæðisflokks, Samfylkingar og Miðflokks hefur minnkað frá síðustu borgarstjórnarkosningum samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi en fylgi Pírata, Framsóknarflokksins og Vinstri grænna hefur aukist. Þetta kemur fram í nýjum þjóðarpúlsi Gallup sem var gerður meðal íbúa Reykjavíkur undanfarnar 4 vikur. Samkvæmt þjóðarpúlsinum myndi rúm 26% kjósa Sjálfstæðisflokkin ef gengið yrði til kosninga í dag, í samanburði við tæp 31% í síðustu borgarstjórnarkosningum. Rúmlega 21% myndi kjósa Samfylkinguna sem fékk tæplega 26% af fylgi síðast. Píratar bæta við sig og fá nærri 13% samkvæmt könnuninni en tæpt 8% í síðustu kosningum. 10% segjast styðja Framsókn sem þrefaldar fylgi sitt frá síðustu kosningum. 8,6% styðja Vinstri græn sem nær tvöfaldar sitt fylgi. Fylgi Viðreisnar stendur áfram í 8% samkvæmt þjóðarpúlsinum. Næstum 6% styðja Sósíalistaflokk Íslands, tæplega 5% Flokk fólksins og liðlega 2% Miðflokkinn sem fekk 6% kosningu síðast. Rúmlega 12% taka ekki afstöðu eða vilja ekki gefa hann upp og 5% segjast myndi skila auðu eða kjósa ekki. Könnunin var gerð af Gallup 14. febrúar til 13. mars. Heildar úrtaksstærð var tæplega 2400 manns og tóku tæp 50% þátt. Lögreglustjórinn á Vesturlandi hefur fellt niður mál Inga Tryggvasonar fyrrverandi formanns yfirkjörstjórnar Norðvesturkjördæmis
Fyrir að hafa látið atkvæði liggja óinnsigluð eftir að talningu lauk í þingkosningunum í haust. Ingi staðfesti þetta í samtali við fréttastofu og sagðist alltaf hafa átt von á þessari niðurstöðu. Ingi átti að greiða hæstu sektina eða 250.000 krónur og aðrir í yfirkjörstjórninni 150.000. Líklegt að aðrir úr yfirkjörstjórninni fái sambærilegt bréf. Enginn úr yfirkjörstjórninni greiddi sektina og því var lögreglustjórinn að gefa út ákæru eða láta málið falla niður og það varð úr. Framkvæmdastjóri BSR segir að þriðjungur leigubílstjóra hafi hætt akstri í kórónuveirufaraldrinum og ekki komið aftur til starfa. Því vanti 100 til 200 leyfi og það sé ástæðan fyrir því að oft gangi illa að fá leigubíl. Fyrir Alþingi liggur frumvarp leigubílaakstur sem hefur fallið í grýttan jarðveg hjá leigubílstjórum. Markmiðið meðal annars að tryggja gott aðgengi að hagkvæmri, skilvirkri og öruggri leigubifreiðaþjónustu eins og segir í frumvarpinu. Einnig að íslenska ríkið standi við skuldbindingar sínar gagnvart evrópska efnahagssvæðinu. Það engin innan leigubílstjórnarinnar sem að fagnar þessu frumvarpi. Margir hafa kvartað undan því að illa gangi að fá leigubíla. Einhver skýring á því? Það vegna þess að það vantar að minnstakosti 90 til 150 bíla í stéttinu núna og ástæðan fyrir svo að rúmlega 30% af bílstjórunum í stéttinni hættu í COVID-inu og aðeins lítill hluti af þeim komið tilbaka. En einhver hluta vegna þá eru þessi bílstjórar ekki tilbúin til að koma aftur. Hvað þarf að gera til þess að fjölga í stéttinni? Samgöngustofa sér úthluta leyfum. Samgöngustofa þarf að úthluta strax þeim 90 leyfum sem inni og ef að þeir bílstjórar sem að eiga rétt á þeim ná ekki í þau til að virkja þau, þá þarf að láta aðra hafa það sem eru í röðina því að þetta fer til röð. Eins og síðast þá voru úthluta 56 leyfum og það voru einungis 26 sem voru tekin. En það ekki vont afspurnar fyrir stéttina að illa gangi að fá þjónustu þegar eftir henni leitað? Eins og ástandiði núna, þá er þetta okkur til vansa. Fólk lengi að ná sambandi inn, í sömu tilvikum ekki. En kemur þó ekki til með að stefna í vandræði í sumar, gangi spár ferðamenn eftir? Hið opinbera á að sjá það að það séu nógu mörg leyfi til þess að við sinnum þessu. En það þýðir ekki það að leyfin eigi að vera það mörg að bílstjórarnir hafi ekkert upp úr þessu. Væri hægt að fjölga leyfum til íslenska bílstjóra mikið? Væri hægt. Ja, það vantar 100-200 leyfi. Formaður Geðhjálpar furðar sig á því að ekki hafi verið haft samráð við notendur heilbrigðisþjónustu við breytingar á lögum sjúklinga. Aðeins hafi verið haft samband við Landspítalann. Heilbrigðisráðherra hefur lagt fram á Alþingi frumvarp breytinga á lögum sjúklinga. Formaður Geðhjálpar furðar sig á því hvernig frumvarpið var unnið, að samráð hafi aðeins verið haft við Landspítalann. Við erum bara mjög undrandi á þessu því að 22. desember það tjáðan okkur það, við höfum bent á það að það skorti allt samráð þetta frumvarp. Jú, það fór í samráðsgáttina, við gátum komið komment að það gengur ekki í nútíma lýðræðisríki að eiga bara samráð við þjónustu veitendur þegar kemur að þjónustunni. Það verður að tala við þjónustu notendur líka og það var ekkert tala við þjónustu notendur þegar koma samningu þessa frumvarps. Í athugasemdum með frumvarpinu segir að markmiðið sé að skapa lagaram það verklag sem viðhaft á lokuðum deildum heilbrigðisstofnana og felur í sér þvinganir, valdbeitingu og annars konar inngrip í sjálfsákvörðunarrétt, frelsi og friðhelgi einkalífs sjúklinga. Í umsögn Geðhjálpar vonbrigðum lýst með að ekki sé ráðist í endurskoðun og hugmyndafræði meðferð og byggður nýr meðferðarkjarni geðsviðs. Lögin séu lagfærð svo það verði ekki lengur lögbrot að brjóta á réttindum notenda þjónustunar. Héðinn segir að Geðhjálp vilji fá samtal við ráðuneytið þessi mál. Og setjast niður og ræða þessi mál áður en að fara að þeysin á þing og fara með löggjöf. Og þetta frumvarp var stoppað í fyrrasumar, þáverandi heilbrigðisráðherra. Við ættum eins og ég segi samtal við heilbrigðisráðherra 20. desember þar sem hann fullvissaði okkur það að það yrði samtal. En svo kemur hann fram með það 2. mars og svo núna aftur 14. mars í dag. Þannig að við erum bara svolítið undrandi við því að hvað liggi svona ákærið í gegn án alls samráðs við þjónustu notendur. Þetta er einu sinni frumvarp lög réttindi sjúklinga, þetta er ekki lög réttindi heilbrigðisstarfsmanna. Þannig að þetta er bara engum takti við samtíma sem við búum í að svona vinnulag. Forstjóri Vinnumálastofnunar segir formsatriði fyrir fólk sem hefur flúið stríði í Úkraínu að fá atvinnuleyfi hér á landi. Næga vinnu sé að hafa og atvinnuleysi minnki jafnt og þétt á næstu mánuðum.
Núna eru rúmlega 10.000 manns án atvinnu. Stærsti vandi þeirra sem hingað koma og sækja alþjóðlega vernd að finna húsnæði. Margir hafa boðið fram aðstoð sína, en hvað með rétt þeirra til að leita sér að vinnu? Þeir sem að fá mannúðarleyfi, þeir fá atvinnuleyfi. Eina sem við gerum það að skoða hvort að ráðningarsamningurinn sé ekki örugglega í réttur. Að það séu við sem sé verið að greiða kjarasamningsbundin laun. Hún segir að það sé mjög einfalt að sækja atvinnuleyfi. Það er mjög einfalt. Þetta gengur bara meira og minna rafrænt. Í gegnum kerfi hjá okkur, við fáum þetta beint frá Útlendingastofnun. Rúmlega 5% atvinnuleysi mældist í febrúar, en meira hjá fólki með erlend ríkisfang, það mældist rúmlega 11%. Heldurðu að þetta fólk sem að koma til landsins eigi auðvelt með að fá vinnu? Já, ég held að það verði einfalt og auðvelt fyrir að fá vinnu. Við erum að spá minnkandi atvinnuleysi bara strax núna í mars og það muni fara hægt og sígandi niður á þessu ári og það er heilmikla vinnu að hafa. Það verður að segjast eins og þannig að ég hef ekki ágjörð því. Unnur hefur meiri áhyggjur af því að stór hópur þeirra sem flýja stríðið í Úkraínu séu konur og börn. Og þær kannski get ekki náttúrulega farið beint út á vinnumarkaðin sem er í þeirri stöðu að vera nýbúnar að yfirgefa bara heimaland sitt hvað hún einskis fyrirvara og skilja mennina eftir. Þetta kannski ekki, við erum að gefa fólki tækifæri til þess að ná áttum aðeins. 5 ráðgjafar hjá Vinnumálastofnun aðstoða flóttamenn í atvinnuleit og í boði eru ýmis úrræði. Þar sem að starfinu fylgir ráðningarstyrkur, þannig að þeir sem eru hjá okkur og fá vinnu, þá getur atvinnurekandinn fengi greiddan styrk sem nemur grunnbótunum í alltaf 6 mánuði, sem er þá upp í launakostnaðinn. Þetta er okkar langt besta úrræði. Þetta hefur gefið alveg upp í 75-80% árangur. Það er að fólk kemur ekki tilbaka aftur í atvinnuleitina. Bandaríski leikarinn William Hurt lést í gær 71 árs aldri. Hurt átti farsælan áratugalangan feril sem leikari. Hann byrjaði í leikhúsi en fyrsta mynd hans var vísindaskáldsagan Altered States árið 1980. Fyrir þá frammistöðu var hann tilnefndur til Golden Globe verðlaunanna sem besti nýliðinn. Meðal frægra mynda sem hann lék í má nefna Broadcast News, Children of a Lesser God og Kiss of the Spider-Woman. Fyrir þá síðastnefndu hlaut hann Óskarsverðlaunin fyrir besta leik í aðalhlutverki. Bana minn Hurt var krabbamein í blöðruhálskirtli. I understand one thing. I offer you half of my precious avocado and you throw it back in my face. Don't act like that. You sound just like a... Like a what? Say it. Say it. Like a woman, you mean. What's wrong with being like a woman? Why do only women get to be sensitive? Why not a man? A dog? Or a faggot? Mataræði úlfa og sterkar konur eru meðal yrkisefna í framlögum Norðurlandaþjóðanna til Eurovision í ár. Öll löndin 5 hafa valið framlag sitt. Ein þekktasta rokkhljómsveit Finna fyrr og síðar tekur þátt í keppninni fyrir hönd heimalandsins. Þó samstarf hljómsveitarinnar The Rasmus spanni á 3. áratug er það í fyrsta sinn sem þau taka þátt í keppninni. Lagið þeirra Jezebel er helgað sterkum sjálfstæðum konu. Öllu styttra er samstarf dönsku hljómsveitarinnar Reddy sem einfallega var sett saman fyrir söngvakeppnina þar í landi. Trommuleikarinn Ian Hayter hafði framkvæðið að stofnun hljómsveitarinnar en hún er ekki alveg ókunn á Eurovision. Hún barði húðirnar í framlagi Dana fyrir 10 árum árið 2012 í laginu Should Have Known Better. Reddy eru 4 og syngja lagið The Show. Sem kunnugt verða það svo systurnar Sigga, Elín og Beta sem stíga á svið í Torino og Ítalíu í maí fyrir hönd Íslands með lagi Lovísu Elísabetar Sigrúnardóttur Leiló með hækkandi sól. Svíar völdu sitt framlag á laugardagskvöld sömuleiðis. Söngkonan Cornelia Jacobs var áður í stúlknasveitinni Love Generation en þær hafa tvisvar tekið þátt í sænsku söngvakeppni Melodífestivalen. Sólóferillinn var greinilega vænlegri til árangurs og Cornelia Jacobs með Hold Me Closer verður framlag Svía í ár.
Og síðast en ekki síst það Norðmenn sem fara heldur ótróðna slóðir í ár. Grímuklædd hljómsveitin Subwoofer býður upp á lausnina gegn gráðugum úlfum í ævintýrum. Lagið heitir Give That Wolf a Banana, gefðu úlfinum banana. And before that wolf eats my grandma, give that wolf a banana, give that wolf, give that wolf. Grímuklæddir flytjendurnir kalla sig Keith og Jim og vilja með uppástungunni nýtt mataræði úlfana bjarga ömmum allan heim. Menningarfréttamaðurinn Guðrún Sóli ætlar að segja okkur frá hvað í kastljósi kvöldsins. Kannski það eitthvað í Eurovision? Já, svo sannlega, við munum auðvitað koma aðeins við í Eurovision landi, en þetta verður fjölbreyttur þáttur í kvöld. Við ætlum að líta á hvernig afleiðingar stríðsins ná út fyrir landamæri Úkraínu og Rússlands, en Sigríður Dögg ræði við sendiherra Finnlands áhrif átakana þar í landi. Svo ræði við fjölgun íbúa og atvinnu á Vestfjörðum og síðast en ekki síst þá kynnumst við betur fulltrúum okkar Íslands í Eurovision í ár sem að ná sér niður eftir sigur í söngvakeppninu helgina. Takk fyrir það Guðrún Sóli. Og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþrótti kvöldsins. Íslandsmeistaramóti í klassískum kraftlyftingum fór fram helgina. Þar féllu 2 Íslandsmet. 2 kylfingar fóru holu í höggi á Players mótinu í golfi í dag og í gær. Mótið klárast loks í kvöld eftir fjölda frestanum vegna veðurs. Keppt var í úrvalsdeild kvenna í körfubolta í gærkvöld og NFL-stjarnan Tom Brady hættur við að leggja skóna á hilluna. Helstu fréttirnar hjá okkur í kvöld. Friðarviðræður milli Úkraínumanna og Rússa sem hófust í dag halda áfram á morgun. Rússar hafa fært sig sífellt vestar í landið og fréttateymi í þeim landshluta varð að flýja sprengingar og hlaupum. Sjálfstæðisflokkurinn fengi mest fylgi kosið til borgarstjórnar í dag. Fylgi Framsóknarflokks í borginni þrefaldast. Þetta sýnir ný könnun Gallup. En ein lægðin gekk yfir landið í dag með tilheyrandi leiðindum í veðri. Veitingamaður í Víðihlíð segist þreyttur á ástandinu. 44 hafa látist vegna COVID á 2,5 mánuði á þessu ári, 7 fleiri en á 2 árum þar á undan. Öll Norðurlöndin 5 hafa valið fulltrúa sína í Eurovision í ár. Mataræði úlfa og sterkar sjálfstæðar konur eru meðal yrkisefna. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld, eins og alltaf á virkum dögum. Vefurinn, hann líka vakandi allan sólarhringinn, alla vikuna. Við ætlum líka að minna ykkur á RÚV appið en þessum fréttatíma er lokið og verið sæl.